The Chin Post TV rak zohtu nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuten hi The Chin Post TV Chinland hmun cheukhat kan ralkap hna umnak camp kan tlawn cuahmah lio a si. Atu hi Camp Victoria kan phak lio a si. Hika ah ka pawng ah a ṭhumi, ka kehlei ah a ṭhumi hi Dutiya Buhmuci CNA ah a ṭuan liomi Salai Lal Bik Thang a si. Cun hika ah ka orhlei ah a ṭhumi hi Bu Mai Sui Hlawn Ṭial a si. Atu bantukin The Chin Post TV he an caan tampi lakah biaruahnak caan a kan pek i an cungah kan i lawm tuk ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Kan biaruahnak hi a hram a thawk in a dongh tiang nan rak kan zoh cio nak lai nan dihlak in kan sawm hna. Keimah ka min cu Salai Samuel Thawng Cinzah ka si. Hika ah a pakhatnak bik ah Dutiya Buhmuci kha van hal ka duhmi cu amah a konglam tawi le a family background kha tlawmpal te share awk ṭhami um si le va kan chim seh law. A si, lawmnak tampi ka ngei. Tuzan lei caan ah The Chin Post he biaruahnak caan kan neih caah lawmnak tampi ka ngei. Kei ka min hi atu van chim bantuk cang khan Lieutenant Colonel Salai Lal Bik Thang ka si i ka chuahnak hi Thantlang peng Bungtlang khuami ka si. I ka hin hi bantukin tonnak caan ṭha na kan pek caah lawmnak tampi ka ngei i kannih hi, kei hi ka pa hi UPC pastor a si i atu Bungtlang khua ah pastor ṭuan cuahmah liomi si. I kannih hi vawlei si bantuk in vanchia kan ti la maw? Ka nu hi tuan nawn ah a kan thihtak. Kei tang thum ka kai lio ah khin ka nu hi an rak kan thihtak cang i atu hi ka pa le he tihin um ṭimi kan si. Kannih unau hi unau pali kan si, kei hi fa upa bik ka si i kan chungkhar zong khi kan har ngaingai ve. Sihmanhsehlaw hi bantukin tuchun ah hika hi telnak caan zong ka van nei i hi bantuk hin The Chin Post he biaruahnak caan zong ka neih caah lawmnak tampi ka ngei ti kha chim ka duhmi si. Siseh, kan i lawm tuk. Hika ah Bu Sui Hlawn Ṭial kha van hal ve ka duhmi cu atu na family background le mu, cucun khoika khua in a rami dah na si timi, cucun CNA i na luhnak hi a sau cang maw timi kha rak kan chim kho ve law. Kei ka hmin cu Sui Hlawn Ṭial ka si. Kei ka khua cu Kale myone Changkhua ka si. Ka nu cu keimah basic training kai lio ah a kan lantakmi si. Keimah hika lutnak cu kum 2021 si. Cu ka pa cu keimah university ka kai lio ah second year ah a kan lantakmi si. Hika ka lut ahcun keimah lungtho tein ka lutmi si ko. Ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Le biahalnak lei ah kan van kal colh ko lai i, hika ah Dutiya Buhmuci kha van in hal ka duhmi cu, a pakhatnak bik ah CNA na luh ah hin mu, chungkhar lei hna in san lonak hna a um maw? Cucun tahchunnak ah sawmtu na neih ruangah dah hika CNA chung hi na luh, asiloah mi cheukhat nih khi CNA chungah an lut cio ruang i mu, hawikom luh cio ruangah dah a lutmi na si kha, na luhnak a ruang te le cucun chungkhar lei hna in san lonak hna, dawnkhannak hna um maw timi te kha rak kan chim kho law. Si, CNA ka luh hi ruah lopi zong khi si lo kei cu i tang 10 ka dih hnu khan i ka nun khi ai thleng kan ti hnga maw? I tang cheu ka kai lio te khin pastor ṭuan ai tim pengmi ka si. I cu ruang khin ka hawile zong nih an ka capo tawnmi cu, ziah pastor ṭuan ding cu CNA ah na um ti zong khi an ka ti tawn lengmang. I CNA ka luh tikah khin ka nu le ka pa zong ṭha tein, ka nu cu va um ti lo, ka pa zong ṭha te ka chimh i ka pa CNA hin ka luh ah ṭha la ka ti i sawmtu ka neih thiang zong ka si lo kei cu. I ka van rat tikah ka pa nih lungtling tein ka kal lai zong zong ah ar a ka thah i kanmah CNA vialte ka luh lio ah khin kanmah khi kan khua khi neset si tikah neset kan ti ah, okay, i khuakam nih India pawng he a neihmi si tikah mi khi an rak ra i mi khi chungah khin ka rak luh ve mi si. Kan kal lai zong ah ṭha tein thla kan cam pek i ka pa zong nih kha zeitik hmanh ah na lung zong va dong hlah. Zeitluk harnak an ton zongah nangmah duh tein a lutmi na si kha. Cun ka nu le ka pa zong nih an ka senh ko. I ram ca rian ṭuan ding na si, an ka timi na si kha philh hlah. Cu ruang cun zeitik hmanh lungdong lo tein a dongh tiang va um tiah cah ta tein lungtling tein, nu le pa lungtling tein a lutmi si ko ti kha chim ka duhmi si. Siseh, kan i lawm tuk le hika ah Mai kha van hal ve ka duhmi cu, atu nai ah hika Dutiya Buhmuci kha hal cang bantuk khan mu, hika CNA na rak luhnak ah hin chungkhar lei in san lonak hna a um maw? Cucun hawile an luh cio ruangah dah hi CNA chungah hin na luhmi a si timi te kha nangmah na dirhmun te kha va kan chim ve law. Hika ka lutnak ah chungkhar lei in set lomi cu a um lo, an lungtling dih ko. Atu tiang in thazaang peknak he kan a herhmi lei in a kan bawmh ko atu tiang in maw. Sile thlacamnak le chaw le va in seh, atu tiang hika ka um, ka phak hnakin atu tiang in a kan bawmh ko, kan chunglei zong nih a kan senh ko, lungtlinnak um lo tin chim ka duh. Siseh, kan lawm tuk le khaka zong ka te kha mai ka van hel chap ka duhmi cu atu CNA ah hin nu hi nai hrawnghrang ah a lutmi an van um pah ngai. Le CNA na um chungah hin nu pakhat nan dirhmun in maw zei khi dah a har bik tiah nangmah nih na ruahmi a si i, cucun CNA na um chungah a nuam na ti lio caan te kha maw rak kan chimpiak kho law? Nu le in chim ka duhnak cu nu caah cun a harmi a tam tuk ko. Cu chung i a har bikmi cu physical lei in si ko. A dang cu a tam cu a tam bik ko. A dik ah cu physical lei si. A nuam bik caan tiah cun hika ka phakmi CNA ka phak caan hi ka nuam bikmi caan si ko. Siseh, kan lawm tuk. A si ahcun hika ah Sia Bik hi rak hal ṭhan ka duhmi cu anih hi atu lio kan ralbawi lakah raltuknak ah ai tel pawl a si tiah a min kan theih pengmi a si. Le tuten ah hin ka lung ah a van chuakmi tete khi a chel caan ah ka van hal pah lai, amah zong nih a ruah zia rak ka thiam seh law, mekhun chungah ai tel lomi tete zong khi ka halmi um pah lai i, a leh awk ṭhami vial a timi kha amah nih a ka leh te lai i, a rak kan zohtu mipi zong nih khan a ruah piak zia nan rak kan thiam lai ti kha van chim ka duh. Le ka Sia Bik van hal ka duhmi cu dothlennak hi CNA nih cun kum 34 an tuah cang si i, khuapau dothlennak kan timi CDF hna an van chuah hnu hi cu kum khat le ti te lawng a si rih. Hi chungah cu hlan ahcun Chin miphun hi dothlennak ah hin kan zoh a si ahcun Chin ram hi kan tuar tuk lem in a lang lo. Cucun Chin miphun hi CNA ah hin kan rak i fun tuk lem lo. Le atu khuapau dothlennak kan van zoh si ahcun Chin miphun hi mi cheukhat nih cun kan lung ei rual tuk cang a timi an um. Le nangmah hika ah hruaitu pakhat dirhmun na sinak le hika bawi pakhat dirhmun na sinak in Chin miphun hi khuapau dothlennak ah hin kan lung ei rual ko tiah nangmah nih na ruat maw timi te kha, nangmah ruahnak te kha van hal ka duh. Aw si, kanmah CNA hi kum 34 rian kan ṭuan cang i atu uknak ṭhalo an van lak hnu ah hin atu CDF kan ti, CNDF kan ti, cun a phunphun hriamtlai, Chin miphun hriamtlai tampi kan chuak hna. I kan lung ei rual maw ti ahcun kan lung khi raldonak cun kan rual dih. I kanmah nih kan i tinhmi, kan hmuitinh khi cu ei khat dihmi kan si. I kan duhmi cu kan ram hi, Chin ram hi zalennak hmu si. Cun zalong tein um sila ti kan duh dih. I raldonak cun kan lung ei rual dih ko. I pakhat belte cu Chin miphun hi kan lung ei rual lo tiah ka ruahmi cu Chin miphun hi kan nu le kan pa chan ah atu tiang kan timi cu vokok nun ngeimi kan si. Mi nunnem, cun mi lungṭha, mi naidam, cun lung ei rual miphun kan si, kan ti peng. Asinain atu tiangah kan lung khi ral kan donak cun ei khat viar i kan rual ko nain, atu tiangah khin kan rual khawh rih lomi cu nang na si, kha na si, kha peng na si, kha tlang na si, ti khi cu atu tiang khi cu kan buai peng rih tiah ka ruah. Zeicahti cun Chin miphun ah hriamtlai hi CNA kan rak dir i, 1988 March thla ni 20 ah a rak dirmi kan si i, ni caan ah kan kal peng, kan kal peng, Pathian lam ah kan hruai, nihin ah kum 34 kan pha cang. Kan pha cang i, atu uknak chia kan van si hnu ah khin kan chuak i, hriamtlai tampi a hlan ah kan rak tuahnak hin mipi nih thazaang rak kan pe lo ti si lo, rak kan pek ko. Sihmanhsehlaw atu i uknak chia van lak hnuah mino vialte zong, kan mipi hna zong kan inn kan lo kan chuahtak tikah a ram phun ca rianṭuan hau ko cang hi tiah kha kan lung van fim dih. A van fim dih, atu ah CDF zong tampi kan dir hna nain, a biapi ngaingai rihmi cu pakhat ruah dingmi cu Chin miphun hi, Chin miphun ah kan tlamtlin lonak kan bau ngai rihmi cu kha peng ka si, cuka peng ka si, cu tlang ka si, cu khuapi ka si, cu chung a rami ka si ti hi cu atu tiang hi kan tlau kho rih lo tiang ka ruahmi si. Zeicahtiah atu ah a ngaingai tak ti ahcun Chin hriamtlai CDF zong si ko la, cun CNDF zong a dangdang PDF kan ti, KKG kan ti, kan dirnak khi kan ruahnak, kan target khi ai khah dih ko ṭung ahcun zei ruangah thle bu khat tein kan dir khawh lo tu tiang. Mi khi zong khi a ngaingai ti cun tuak ngai hau mi khi kan si. I cu ruangah cun thinphan ngai zong khi ka ruah tawnmi cu hi vialte hi tahchunnak ah tu uknak ṭha lo hi van tei tuah u si law. I kan ram ah hin kha nan duhmi nan halmi cu zalonnak, zalennak, mahte uk khawhnak cu kan pek hna ti tuah si law. I vialte kan Chin ram i hriamtlai vialte hi hmunkhat te kan dir kho te hnga maw ti zong khi tuak ngai khi hau mi si. I cu ruang cun kan lung ai rual maw ti cun raldonak cun kan rual ko ti khi chim awk hi ṭha. Zeicahti cun kan i timhmi vialte, kan domi vialte ai khat ko. Sihmanhsehlaw a chung tak kan uk hruainak ah teh kan i rual maw ti ahcun khi chungah khin cun a tampi khi cu kan i rual rih lo. I atu kan buaimi kannih hi Pathian nih thluachuah a kan pek ve hi ai dang ngai. I tlangcung hriamtlai dang he kan i dannak cu kannih hi holh phuntling in thluachuah pekmi miphun kan si. I holh phun kip kan nei. Kan holh phun kan neih bantuk khin kan lungthin zong kha lungthin dang cio in a kan pekmi miphun kan si. Tikah atu tiang hi cu ral kan donak cun kan khat ko nak khin i a chung kan hruainak, uk hruainak tu hin cun kan lungthin hi atu tiang hi cu hmunkhat te ah kan dir kho rih rua lo dah ti khin keimah ti khin ruahnak ka neihmi si, tampi ka lawm. Siseh, kan lawm tuk. Atunai a chimmi kha Chin miphun kan dihlak nih kan theih a herhmi si i ruahnak ṭha tuk a kan cheuh i a cungah kan lawm tuk ti kha van chim chap ka duh. Le hika ah mai kha van hal ka duhmi cu mi tampi nih an chim tawn. An chim tawnmi cu zeidah si ti si ahcun CNA chung zongah siseh, cun CDF chung zongah siseh mu, dothlennak ah hin nu hi an i tel a herh lo tiah a chimmi tampi an um tawn. Le hi kong ah hin teh dothlennak ah hin nu hi kan i tel ve awk a si ko tiah maw na ruah, nangmah nih na ruah ning te kha mu rak kan chimpiak law. Dothlennak ah nu nih a herh lo, an rian ngei lo timi chimmi cu a hman lo, ka pommi si lo. Zeicahtiah tile pa zong siseh, nu zong siseh, kan ṭuan khawhmi kan ngei ko. Bawipa nih kan rian kan ṭuan khawhmi kan dirhmun pekmi si caah nu zong nih kan ṭuan khawh, pa zong nih an ṭuan khawh. Cucaah nu cu tel hau lo timi cu a hman lo tiin ka ruah ko. Siseh, kan i lawm tuk. Atunai ah dothlennak ah a lungput le nu nih kan i tel awk a si ko tiah a ruahnak le cun dothlennak nih ah hin nu nih kan tuah khawh vemi a um ko tiah a van chimmi kha mi tampi zong nih nan i fiang lai tiah ka zumh i kan i lawm tuk. Le hika ah Sia Bik kha van hal chap ka duhmi cu kha kong he pehtlai khan mu. Mi tampi nih cun an ti cio, atunai khan ka chim cang bang khan dothlennak ah hin nu hi an i tel herh lem lo, an tuah khawhmi um lem lo tiah khan mi tampi nih social media zongah siseh, cucun khiti pumpak time life zongah khin a ṭialmi tampi an um. Kha kong ah khan nangmah nih na ruahnak te rak kan chimpiak ve law. Siseh, dothlennak ah nu an i tel a hau lo, nu hi san an tlai lo timi khi cu kei zong hi ka pom ve lo. Zeicahti cun atu ah vawlei cungah nu le pa i khat in rian kan ṭuan lai ti khan au pengmi si. I gender equality tin au lengmangmi si. Taktak ti ahcun minung khi Pathian nih a kan pekmi thluachuah khi um cio. Atu i kai kan bohnu nu chim bantuk khan i kan thluachuah a kan pekmi kha i khat cio lo. I mi tampi cu rumnak thluachuah pek hna, ṭuan khawhnak thluachuah pek hna. Mi tampi cu kan thluachuah pek ning thil ti khawhnak kha a kan pekmi tam cio. I mi khi chungah khin atu ah bantuk kha a ngah lo, nu na tel khi santlai lem lo ti khi si lo. Tahchunnak ah ralram ah nu nih an kal le ral an do lo nain, tahchunnak ah hnulei ummi nih zeitluk in thla kan um lo kar an rak ṭuan khawh vemi. Tahchunnak ah hika lei ah kan zoh ahcun kanmah sining ahcun thil ṭhitnak kawhluk an hlan sachoh kan ti hnga, sachoh ṭhanak kan ti hnga. Atu thil ṭhitnak hmun ah khin kan uniform vialte, tahchunnak ralram kan um kan van tlung, kan buangbi a tlek, kan angki tlek, khi vialte a kan belhpiaktu nih khin he cati ni chiar ah, ni chiar tein annih khi nu khi rian rak ṭuan ve. Cun si lei kong ah siseh law, atu si lei zong ah atu se ṭhanak kan ti la cu kawhluk an hlan ahcun mi zong khin nu tampi an ṭuan. Tahchunnak ah ralram ah ral kan doh bantukin hma pumi tampi an um. Cun hmarung hi rak tlungmi an um. Khi vialte zong khi ṭha tein an rak kan zohkhenh tikah khin tahchunnak ah nu cu ralram an kal lo cu, ral an doh lo cu te. I vawleicungpi kan zoh tik zongah nu nih ralram a kal taktak i ral do ngaingaimi ram khi an tlawm ngaingai. I video lawng hin video ah khin cun kan hmuh lengmang nak hin mi khi cu video si. Hi tahchunhnak ah a kal taktak mi cu kan tlawm ngaingai. I sihmanhsehlaw chim duhmi cu nu khi san an tlai lo ti ding si lo. I nihin caan ah ralram kan um, kan van tlung, hika kan phak tikah ṭha tein an rak kan zohkhenh. Cun kan herhmi thilri vialte, tahchunhnak ah thil ṭhit lei kong zong, si lei kong zongah an rak kan tuah tikah khin kan tlam khi a tling ngaingai. I kan tuahmi khawh cu nu le pa kan si bantukin ai lo lo. Ai lo lo nain minung hi Pathian nih a kan pekmi kan thil ti khawh ciomi khi um. Khi tu khi cu mi tampi zong nih ṭha tein kan a fian i atu lio chan ah nu le pa khi i ruang tein kan kal la ti an ti lio chan ah hi bantuk nu nih ralkap an ṭuan ve hi zeithla ṭhathnemnak an neih ti khi kan ti ding si lo. I minung hi kan ṭhathnemnak hi ai dang cio. I thawngṭha chim thiam in an thiam bantukin a thiam lomi an thiam lo nain a thiam lomi pa zong a dang ah a rak thiamnak Pathian nih kanmah kan chuahka tein talent a kan pekmi cio khi kan nei ko ti kha ka han van chim duhmi si. Siseh, kan lawm tuk. Atunai ah a kan chimmi kha mi tampi zong nih nan rak theih lai i nan a fiang ṭheu lai tiah ka zumh i lunglawmhnak tampi kan nei. Le hika ah mai kha van in hal ka duhmi cu atunai ah hika Sia Bik nih a van chim pah cang. Mah cu zeidah si ti si ahcun sine i nu ralkap pawl nih hin maw, hika sine nan um ah hin zeilei khi dah nan tlaih bik, a tam u in nan ṭuanmi khi maw, zei bantuk deuh khi dah nan ṭuan bikmi a si timi te kha hika ah nanmah nan ṭuanmi cio te kha rak kan chim kho law. Nu lei in cu nu tam bik cu khi sachuk lei ṭuanmi um, sakhan lei ṭuanmi um, zung lei ṭuanmi tampi kan um. Cule sizung lei zong um. A dangdang cu keimah zong nih zung lei ṭuanmi ka si ko. Siseh, kan lawm tuk. Le ka Sia Bik rak hal chap ka duhmi cu atu tiang ah hin dothlennak hnu va ti tikah Khuapau dothlennak a van chuah hnu hin nangmah zong kan Chinram ah ralkap nih rallam he tiah hmun kip a kan kip lo an rak sial i kahdohnak ah voi tampi nei tel ti thawng zong kan theih. I hi kahdohnak nei tel chungah hin na hawi le tampi, na nau le tampi zong nih nunnak a liammi an um lai cangah le hi kan i kahdo lio hi cu philh awk a ṭha bak lo tiah nangmah nih philh awk a ṭha bak lo tiah atu tiang i kahdohnak nei tel i na timi khi na kan chim kho hna maw? Zei bantuk na kah kha dah philh awk a ṭha bak lo tiah nangmah nih na ruahmi te si timi kha kan chim kho la. A si, kei hi kan rak CNA kan kah hmasa bik kan ti la cu 2021 June thla ni 10 lio ah khan Ṭihbual kahnak khan keimah khi a rak telmi ka si. I a hmasa bik ah ai kapmi zong khi ka si la ka ti. Ding kan rak kap i ticun Laikua lei hna khan rak ka ṭhial ti khan kah ka si, voi tampi kai kap. I ka philh khawh lomi cu atu hi kei hi hma a pumi ka si. I tukum January thla ni 23 Kale le Hakha karlak kan kah lio ah ka ke an kah i ka ruh kiak, ka ke ruh cu lei ka ruh hi. I mi khi ni khi ka philh khawh lo ngaimi khi si. Hi ral hi saupi kan kap i anmah nih a hruaitu hna an ṭayin hmu, an ṭatmaha hmu, an bioha hmu pawl zong khi tampi kan tong. Kan kap i Laikua kan kah lio hna khi cu ite chim ahcun khi Kawl holh hna cun kan bioha kan ti la cu ti. I kan bioha khi kan thei ngai. Kan theih ngai tik khin an sining khi ka theih ngai tikah kan ti khawh ngai hna. I anmah le zong khi a kan ṭih ngaingai ti ka ruah. I atu i January thla ni 23 i hma ka put lio i a hruaitu hna khi cu khuaruahhar ngai khin a thiammi khi si. I tikah keimah zong cu hma cu ka va pu ve i, hei chim duhmi cu mi khi kan i donak chung vialte ah voi tampi cu kai do ko nain ka philh khawh lo bikmi cu hma ka put ni i a kan kaptu hna ralkap khi kanmah nih khin kan ti khawh tluk khin, kan i zuam tluk khin kan ti khawh lomi hna ralkap an si. Ti khin keimah zong ka khuaruah an har. I zeiruang thlei tluk na thiam hnga? I saupi CNDF he an rak kap cang. An kah cang hnu khan keimah kha sitkua an van kau i ka va kalmi ka si. Ka va kal i ka phak tikah, i a cawlcangh ning ka zoh tik, an cawlcangh ning ka zoh tikah cun an bioha hmu cawlcangh ning ka zoh tik cun amah an cawlcangh ning ka zoh tik khan, aw, mi cu voi dang in kan kah tawmi ralkap an lo lo. I keimah zong nih khin ka khuaruah an har tinak chak hin cun i kan ruah lo ning khin thil kha a kan tuahtu an si. I cu ruang cun kan kah chungah khin cun mi khi hma ka put tan i kan domi ral khi keimah nih cun van philh khawh lo ding khin a kan tuahto khotu an si ti kha ka han van chim ka duhmi si. Siseh, kan i lawm tuk. Le hika ah Masi Hlawn te kha van hal ve ka duhmi cu atu nang na van luhnak hnu khan, Khuapau dothlennak van thawk hnu hin maw kahdohnak hi a kenkip law ah a cang, a chuak. Le CDF zong le cun CNA zong ah kan nusal ṭha tampi rak luh cio a si. Le hi tikah hin nang zong CNA na um hnu hin kahdohnak ah hei ti bantuk ah na kal bal maw? Na kal bal si ahcun voi zat hna dah na kal cang timi kha mu na kan chim kho lo? Raldohnak taktak ahcun ka kal bal lo. Nan ke Shedan ka ti la cu Laikua lei, Sachau-mai lei cu ka kal bal. Cun Tibual lei ah ka kal bal. Cu lawng si ko. Nan Shedan ka kal lo cu a hman ko. Natein hnulei ah kan ṭuanmi tampi biatak tein kan ṭuan ko. Cucaah hmailei in raldomi tluk in kan i khat ko tin ka ruah ko. Siseh, kan i lawm tuk. Le hika ah biahalnak dang lei ah van kal sih law, Sia Bik kha van hal ka duhmi cu atu dothlennak, a bik in Khuapau dothlennak hnu hin ramdang ummi kan Chin miphun zong nih hin thawhbur lei ah hin an van ṭang ngaingai ti kha hmuh khawh a si. Le a hla bik in CDF van dir cio a si i, hi tikah a hlei un an van ṭang khun. Le phaisa zong hi million million in a chuak. Le kumpi kum khat chung kan kal cang i, hi ralhrang nih uknak an lakmi hi le zeitik tiang hi dothlennak hi a sau lai ti hi ahohmanh nih kan chim kho lo. Hi dirhmun kan phak tikah hin Chin miphun nih hin cu hlan ahcun kan lung ei rual tuk thawhburnak lei zongah kum khat chungah cun le hi pin hmailei hin zeitluk in dah kan lung ei rual dih a herh i thawhburnak lei ah hin zeitluk in dah kan pekchanh dih a hau tiah nangmah nih mu kan mipi hna sinah forhfial na duhmi te kha rak kan chimpiak rih law. Siseh, atu hi CNA kan dir ka te zong in atu hi kannih Chin ram hi atu nai ka chim bantuk khan holh ah kan rum nain thil dang kong ah zilo ah vawlei tang thil chuak cun a dangdang ah misifak kan si. Kan si nain Pathian nih a kan dawt le hawi miphun dang nih tlangcung hriamtlai nih an phak bal lonak ramdang, ramthumnak, vawleicung vanram kan timi American te hna pha hmasat bik hi kannih Chin miphun kan si. Hi kan pha i ni caan ah tlangcung hriamtlai tampi cu kan theih bantukin thil phunphun an tuah i an ram zongah thil man sungsung a chuak. Hi kannih hi a chuah lo bantukin kannih zong hi kanmah CNA zong nih voikhat hmanh kha bantuk thil ṭha lo zong tuah kan i tim bal lo. I phaisa hmuhnak ah a hramhram lo zong thil tuah i tim balmi kan si lo. I kan bochanmi hna cu atu ramthumnak phami Pathian thluachuah kan pek i ramthumnak mi tampi an pha, kan mipi hna bochan in hi caan ah rianṭuanmi miphun kan si. I CNA kan dirh ka te i ka chim bantuk khan 88 kum in tu tiang hi na kan zohkhenh i kan dir i zeitik hmanh ah hnipuan faih kong tirawl kong ah chambau lo tiah na kan chiahmi cungah lawmnak tampi kan ngei i atu Khuapau dothlennak a chuah hnu hrimhrim ah hin cun mipi nih voi dang i 50 rak thawh tawnmi zong nih khan 100 nan thawh caan zong um la, 200 nan thawh caan zong um la. In kan pengtlang cio in Chin miphun dothlennak caah tiah hriamtlai mibu tampi kan um i, a caan caan ah cun thawhbur zong khi a tam tuk nan tinak caan zong khi um ko la. In zeicahtiah atu ah hika kan Thantlang vialte a kang, cun kan Chinram vialte a kangmi khua tampi um tikah ralzammi tampi ummi an um chung zongah mi khin hi ralzammi va zohkhenhnak tiang zong phaisa tampi kan thawh caan um la. A cu karlak cun kanmah CNA kan si zong CDF zong nih phaisa kan herh tiah voi tampi kan hal hna, tampi nan thawhmi cung zongah lawmnak tampi kan ngei. A biapi ngaimi cu kan ruah dingmi cu mipi nih atu kan dothlennak hi zeican a sau lai ti hi ahohmanh nih chim khawh si lo. I kan lung a sau rih hauhmi cu Chinram le miphun ca hin a ṭuanmi in an ṭuan ko. Sihmanhsehlaw kanmah zong kan umnak hmun hin kan ti khawh tawk hi cu zeitik hmanh ah lungdong lo tiin kan thawh rih hau ko rih. Hi kan ram cu a ṭha rih lo cu ta ti kha kan lungchung te ah kan ruah peng kha a hau ngaingaimi si. I ziah hi tluk kan thawh ko, phaisa kan thawh ko, atu tiang zeiruang thla a chuah lo ti zong khi a caan caan cun i nan ruah ning tluk khin kan cawlcang khawh lo khi caan khi tampi la. I sihmanhsehlaw atu kan dothlennak nunnak pek in dothlennak si. I kan thisen a luang a hau i nunnak kan pekmi dothlennak a a si ruang khin a har ngaingai mi khi si. I cu ruang cun hi ka bochanmi ramdang ummi kan nu le kan pa, kan u le kan nau zong nih kan ruah dingmi cu kan lung hi dongh ding si lo. Zeiruang ti ahcun zalennak, zalonnak timi hi nunnak pek i thisen i cawk a haumi a si. Mu cucu atu kan phaknak, atu American vawleicung vanram kan timi kan hmuhmi khi, atu i zalonnak an hmuhmi khi thisen i nunnak pek an rak cawkmi si. I cu ruang cun zalennak timi hi a man fak ngaingai mi si. I duh paoh in ngah khawhmi a si lo. I cu ruang cun atu hi zalennak cawk ah nunnak pek in rian kan ṭuan lio si i, i cu ruang cun nu le pa zong a tampi khi nan ruah ning tluk kan cawlcangh khawh lo zong hi caan tampi um ko la. I sihmanhsehlaw kan caan hi a rau rih ding si. I a tawi rih ding si zong kan chim khawh lo ca khan zeiti zongah nu le pa zong nih kan lung hi dongh rih lo hau, kan thazaang chuah ko rih hna usih, kan neih chawva zong chuah ko rih hna usih. Nikhat khat ahcun kan tummi hi cu kan chawva kan chuahnak, kan thazaang kan chuahnak hi a si sawh si la lo ti kha cu keimah nih cun ka zumhmi si ko, tampi lawmnak ngei. Siseh, kan i lawm tuk le van in hal chap ka van duh rihmi cu atu nai ah khan tampi cu na chim cang. Atu Khapau dothlennak ah hin kan zoh si ahcun chawva thawhnak le pekchannak ah hin ramleng deuh hi hmuh khawh an si. Le mi tampi nih an ti vemi cu, ziah kannih Chin miphun cu Pathian nih a kan dawt i ram chung zongah mirum tampi mu, Kawlram ram chung zongah mirum tampi kan nei ko hna. Ziah hi kan mirum hna zong nih hin dothlennak ah hin thazaang an i tel khawh lo hmanh ah neihchiah chawva tel cun an i tel ve awk a si ko lo maw, tiah khin a chimmi tampi an um. Le nang cu hika ah dirhmun a tlaimi pakhat na si bantukin, hruaitu pakhat na si bantukin, kan ram chung kan mirum hna le kan ram chung kan mipi hna nih hin atu lio Khapau dothlennak ah hin zeitluk in dah CNA, CNF he support an pek i an dirpi timi kha nangmah nih na hmuhmi vial kha rak kan chim kho law. Si, ram chung zong hi Pathian chuah a kan pekmi kan mirum tampi zong an um ko. I pakhat ummi cu atu khi, atu kanmah CNA hriamtlai lawng kan si ti lo. Atu CDF an ti, Hakha CDF, Thantlang CDF tampi khi van zohkhenh lo awk zong khan ṭha ve lo. Tikah a kan zohkhenh maw ti ahcun a kan zohkhenh ko. I a rak buai hlan uknak chia nih atu a kan uknak chia nih an rak hlan, an rak uknak an rak hlan, an rak lak hlan tiang khi a kan zohkhenh peng ko. Atu zong a kan zohkhenh lo maw ti a kan zohkhenh ko. Kan mirum tampi nih atu CDF kan si zong, kanmah zong kan si zongah a herhnak cun a kan zohkhenh ko. Mah belte cu mi tampi nih kan hmuh thiam lomi cu tahchunhnak ah Hakha ah khan tahchunhnak kan mirum khi an um hna. An um hna i kha khan CNA nih kan pek hna. CNA kan pek ti kha atu kan sining khin mi tampi cu media te hna i van chuah ngam lo ding khi tampi um i kan ruah thiam vemi pakhat herhmi cu. I tahchunhnak ah mi pakhat nih kanmah CNA kan bawm si law, mirum si, Hakha ummi si. A kan bawmh tikah amah i a nun himnak ca tiang kha ruahpiak hau. CNA na bawmh hna ti tiang kha atu kha a ra ṭhan ding si, atu kan sining ah. I cu ruang cun kan mirum hna, kan Chinram mirum sa nawk khin a kan bawm lo maw ti cun a kan bawmh ko. A kan bawmh ko nain mi khi min va langhter awk ṭha lomi, cun media te hna va ṭial awk ṭha lomi khi tampi an um. Mah kha van ṭial hna seh law, anmah an nunnak, an humhimnak tiang khi va tuak piak peng khi an hau. I atu ah ramdang ah cuka khua nih CNA ca cuzat an bawmh hna, cuka cuzat an bawmh hna ti khi media a lang pahpah. A lang i khatel cun ṭha ngai. A ṭha ngai nain ruah dingmi cu Laitlang hei lawh lonak cu atu cu kan nu le kan pa ramdang ummi hrangah cun ramdang an um si teh taktak ahcun i atu Kawl hrut nih hin kan va tlai hna seh law, va tlaih awk zong hin ṭha lem hnga lo. Ati Hakha khuachung i atu Kalay khuachung te hna ummi nih khan kha bantuk kha van ti hna media chuak seh law, i a donghnak cun kanmah tu, anmah hmanh tu khi um thiam lo khin a va tuah ding si ti khan, amah kha ruang tu khan a si ti kha ka han van chim ka duh mi si. Si, kan i lawm tuk. Le hika ah khan mai kha rak in hal chap ka duhmi cu atu tiang CNA na luhnak hi caan sau pah cang i, hi tikah atu tiang CNA ah na cawlcanghnak ah hin maw, atu nai ah kan chim cang bang khan harnak tampi a um lai ti cu fian cio a si. Nu pakhat nan dirhmun in nu le pa kan i lawh lonak zong tampi a um na ti bantuk khan nu nan sinak in kan in theihthiam piak hna lomi pakhat a si tiah a kan theihthiam piak ah hihi cu hmailei ah rak kan theihthiam piak hna seh law, cucun ramdang lei zong nih hi te hi cu rak kan tuah piak hna seh law a ṭha tuk hnga tiah nanmah nih nan ruahmi kha maw, nan chunglei thil simi kha chim awk ṭhami kha rak kan chim law. Nu lei in chim ka duhmi cu nu pawl hi raldonak ah direct in kan tel kho lo. Cucaah kanmah tuah khawhmi, kannih cu pa he physical kan i khat lo. Cucaah technological lei tindan pawl siseh, khi professional lei tindan pawl siseh, tuah khawh ahcun a ṭha lai. Kan miphun caah siseh, kan CNA caah siseh, kanmah lei in, nu lei in tampi kan tuah khawh lai tiin ka ruat. Cucaah hi kannih kan tuah khawhmi technological le professional lei tindan pawl tampi kan tuah piak khawhnak dingah bawmh kan i hal ka duh. Si, kan i lawm tuk. Le Sia Bik kha van hal chap ka duhmi cu atu hi bia hi halnak tampi zong khi mi tampi nih an tuah ciomi a si. Mah cu zeidah a si ti si ahcun kannih Chin miphun hi cu hlan ahcun Khuapau dothlennak atu SAC nih uknak a lak hlan ahcun CNA pakhat ah hin kan hrawm kho dih. Le uknak van lak hnu hin pengtlang kip in CDF le mizapi ralkap ti khan van dirh cio a si. Le kanmah Chinram zong kan hmuh khawhmi cu phu 17, phu 18 reng lo hriamtlai kan hmuh khawh hna. Le mah hi ramdang mi cheukhat zong nih an timi cu hmailei ahcun kanmah le kanmah tiang kan i kap kho temi dirhmun a si, tiah an ti. Zeicahtiah cun bu pakhat nih thazaang a tawk te ai neih ve si ahcun mah kha hmailei ah pakhat le pakhat karlak ah kanmah miphun le miphun hmanh kha ral ah kan i ser sual lai ti a phangmi tampi an um. Le hi tikah hin nanmah CNA lei an i hrim in maw hmailei ah hiti bantuk i Chin miphun chung i hriamtlai hi kanmah le kanmah kan i kah hna lonak dingah hin zeitindah kan tawlrel a hau i, cucun zeitindah kal ṭi u sih law a ṭha bik hnga tiah nangmah nih na hmuh ning te kha rak kan chimpiak law. Si, mah kha cu tunai zong ka chim cang i, kan thinphan ciomi kha si ko ho paoh nih. Sihmanhsehlaw atu hi kan pu le hi Pathian nih thlua kan chuak an ti ṭhul ah cu kan sifak nan fimthiamnak lei ah. I atu hi CDF phunphun kan dir, phu 9 phu 10 kan dir. Mi khi chung khin atu hi kan pu le an dirmi cu CJDC timi ah atu Chinram chung hriamtlai vialte hmunkhat te ah umnak bu ti hi an dirmi um. An dirh i atu tampi atu ah khin kanmah sin zong ah hin phu 9 phu 10 pi atu an a ṭhu dir pengmi an um. I mi khi zeitluk in thla lungkhat ti kan dir khawh la i kan dohmi hi khat ko ti kha tu hi an dirpi pengmi si. I an dirpi pengmi si tikah mi zong hi kanmah zong nih hika kan pu le zong nih biatak tein thla kan kal ṭi khawh la Chin miphun vialte hi. I a hlan ah CNA bu lawng kan rak dir, atu ah phunphun van chuah tikah mi vialte hi pakhat le pakhat pakhat khat kan chungah a can sual nak hnga lo tiah atu hi biatak tein atu hi an a timh cuahmah lio si. I an dir cang, a dir zong atu an dir tak cang. I meeting zong an nei peng. I cu ruangah cun kan Chin miphun hi kan lung i rual lo ngai i atu hnu hin zeithla kan lawhtel cu chim awk cu ṭha rih lo. Sihmanhsehlaw atu kan pu le zong nih biatak tein atu Chin miphun vialte thla hmunkhat te ah tlangcung hriamtlai, atu kanmah Chinram chung hriamtlai vialte, miphun kip in, Kawl holh kan amyone lai ti mi hriamtlai mi vialte hi zeitin thla hmunkhat te kan dir khawh la ti hi atu hi an suaisam cuahmah lio si, a kal zong a kal cuahmah le hmailei ca cun zeitin thla kan va si ti la ti chim awk ṭha lo nain, mi cungah hin cun mah zumhnak cun hmunkhat te hin kan dihlak in kan kal khawh lo hmanh ah, a tam u hi cu hmunkhat te ah kan kal kho te ko la ti kha kan van chim ka duhmi si. Siseh, kan i lawm tuk. Le Sia Bik kha ka van hal lai, cucun hika ah mai zong nih khan a van ka leh ve te dingah, atu ah van hal ka duhmi hna cu, atu Khuapau dothlennak van a thawk bak khan kannih Chinram kan zoh si ahcun mino tampi kha dothlennak thinlung an ngei kan ti la cu, le dothlennak ah an rak i tel cio. Le kumpi kum khat a rauh hnu i kan van zoh ṭhan si ahcun, cu hlan CDF camp pakhat, battalion pakhat i minung 200, 300 a rak um, 400 rak ummi kha atu ahcun 20, 30, 40 te lawng kha an tang. Khakha kanmah The Chin Post zong hmun tampi CDF camp kan kal i kan hmuh khawhmi a si. Chin miphun mino hi kha lio ah khan dothlennak ah khan khatluk khan minung kan tam ko nain zeitluk, zei ruangah dah atu kum khat hnu ah hin hi tlukin milu hi kan zor hna. Hi kan mino hna sinah nangmah nih biacah na duhmi te kha rak kan chimpiak si law. A si, dothlennak timi hi a olmi te rian si lo, a har ngaingaimi rian si. Chungkhar vialte chuahtak a hau. Cun kanmah nih kan nuamhnak vialte, kan duhnak vialte i kanmah nih kan ruahning vialte zong hi kaltak vial i dothlennak hi luh khi kan si hna. I cu lawng cun dothlennak kan tuah lai kan ti tikhin thathawh sawh zong na ngah lo. Thathawh sawh ngah lo bantukin inn ah ka chung le he, ka nu le ka pa he kan si. I tahchunhnak ah nungak tlangval cu ka darling he kan sinpi lo le, kan tlamtling lo le, ti sawh khin dothlennak hi tuah khawh si lo. I ṭha te khin ruah a haumi cu dothlennak ka luh ahcun a har la. Cun mibu kan si bantukin hruaitu te an um la, a cungtang kan um la, kan hruai te la ti zong kan tuak chih dih a hau. Harnak tampi kan tong la, a caan cun ruahpi sur lak zong kan um caan um la, i nilin lak zong kan um caan um la, i rawl thaw kan ei caan um la, rawl chia kan ei caan um la, khi vialte khi ka tuar kho la maw, ka ti kho tak la maw ti khi kan luh hlan khin i tuak hau tiah ka ruah keimah cu. I mi tampi cu atu khuapau dothlennak hlan zongah kanmah CNA chung zongah mi tampi cu khual kan tlawng i khuate ah kan kal, kan uniform hmuh tik, kan meithal an hmuh tikah a kan uar sawsawh, an lungtho sawh an luh tikah kha bantuk i an ruahning le hika an sining an phak tikah ralkap cu ruah ding cu ralkap ka luh ahcun tinṭan kai hau ti kha ruah hau. Training ka tuah ta lai. Training ka tuah khawh hnuah ka chuak lai i mah duhnak zong kha um khawh si lo. Cun keimah ka sining ka um kho ti la lo, ka duhning ka um kho ti lo ti kha kan tuak zong kha hau. Mi tampi cu kha bantuk kan kal, kan uniform hna, kan meithal hna uar sawsawh bantuk an van luh tikah hi kan phak tikah training kai hau ti zong kha an thei ti lo. Training van kai, tahchunhnak ah atu kan do cuahmahmi kan ral kan zoh tikah thla 6 chung training a lami an si. Kannih thla 3 te lawng si ko nak hin. I training van kai tikah an ruah ning bantuk cun van luh i meithal hei tlaih colh, uniform hruk colh i khati va vah colh ding kha an ruah. Sihmanhsehlaw a taktak ngai ahcun ralkap an si bantuk training kai hau ti kha an ruah lo tikah an van luh tik hi bantuk an ruah ning hika thil sining ai khah lo tikah khan tampi cu kan lung a dong. Atu CDF zong hi a ngaingai ti cun tampi hi mino vialte nih hriam tlaih ding ti kha cu an lung ah um cio, kan lung ah um cio hna. Nain zei ruangah thla hriam hi ka tlaih la ti kha mi tampi cu kan fiang lo. Midang nih an tlaih cio lo, ka tlaih ve la an ti tikah a taktak ah an van lut i ramtang an um, innchung an khar um bantuk kha um khawh si ti lo. Ramtang cun hruaitu an nei cang, an hruaitu te nih takhan takhan um ding an ti cang hna. Cun chungkhar an eimi bantuk rawl ti rawl an ei khawh lo tikah khi ka ruahmi cu kan lung khi dong, kan lung khi dong hna. I cu ruang cun khual kan tlawnnak zongah ka chim tawn pengmi cu a caan caan biachimnak ka thiah zongah, CDF chung bia chim zongah kan lung hi dong sual te la ti ka phan ngaimi si ka ti. Atu cu kum 1 lawng kan rau rih. Kannih CNF, CNA hi kum 34 kan kal cang. I, nannih hi kum 1 lawng nan rau rih. I a herh bikmi cu kan lung hi a dong sual la ti hi ka pha ngai ti hi ka chim pengmi si. I a chim duhmi cu khatia, kawlhawng a hlan cun khan yu chet ti i kan neih lo tikah hawi zong an tuah cio, hei ti hun phai. Cun CDM an tuah cio ti ka va tuah ve cio la ti zong khi a ngah theng lo taktak ti cun i zei ruang thlek ka tuah la, mi zei ruang thlek mi rian hi ka ṭuan la ti khi i tinhmi khi kan neih hau. Tinhmi kan neih lo cun ṭukṭak tahchunhnak ah kan pu le he maw, an pu le he maw, tlamtlin lonak tlawmpal neih, kan rawl ei chiat ruangah maw, silole kan uknak khi kan hruai kawi ning ṭhat lo ruang khin lungdong khi fawi te. I nihin caan ah van chim deuh ka duhmi cu atu ah mino hi ramleng ah tampi kan chuak cang ti ka theih. Tu na chim bantuk khan, biahaltu na van hal bantuk khan i a tuan deuh kha cu kan tha cu tho cio hna, kan kal cio hna. I atu nai ka chim bantuk hei pehtlai khan i khi tinhmi nei lo, zei ruang thlak ka ruhnak, zei ruang thlak luh ti sullam nei lo ruang, nei liam lo kan kal tikah a chung kan va ton taktakmi ai dan tikah a donghnak cun kanmah kan lungdong lawng si lo, kan nu le kan pa zong lungdong. I a donghnak ah an timi cu hika chung Laitlang chung kan um ko, Chinram chung kan um ko ahcun khoika hlei khi umnak khi um lo, cu ruang cun ramdang chuak hna usih ti khi atu khi kan lungthin a um ciomi si ko. Hi cu ruang cun a ngai ti cun atu hi mino hi ramdang hi chuah caan si ti lo tu hi. A hlan lio ah kan pu le nih atu hi refugee caan si, ramdang kal caan si ti a he chiti an rak au lio ah tampi a rak tli rak zam mi an um. Sihmanhsehlaw atu hnu tu ah a caan si lo hnu ah mino hna lungkhat te kan dir i kan ralpa kan do lio caan tu khin cun ramdang ci kan chuah ding si lo tu lio hi. I ziaruang thla kan chuah ding si lo ti ahcun nihin caan ah tlangcung hriamtlaimi vialte hmunkhat te ah hriamtlaimi lawng si lo i an miphun cio hmunkhat te ah mino vialte dir caan a si lio ah kannih midang zong nih kan thei hna si lo khi ningzak hmanh khi kan si hnga. Atu ah Delhi ah an kal an ti, Malaysia kal an tim, Singapore ah kal an tim timi hi kannih Chinram ah hin kan tam ngai. A ngai ti cun nihin caan ah hmunkhat te ah kan um ding caan khi si. I kan ṭuan khawhmi cu ai dang cio la. I nihin caan ah khua pakhat ah khuapi tein hriamnam kan tlaih hna la ti u si law, tarnu tarpa nih hriamnam tlaih khawh ding kha sullam zong um lomi si. I a va sawmtu zong khi a hrutmi kan lo hnga. I mino hna nih thazaang kan ṭhawn lio ah a herh cun ramtang zong kal ding si, hriamnam tlaih ding zong si. I mi tampi nih kan hawi le kan nu, kan hawi le kan unau tampi nih nunnak an pek, thisen an liam lo i ramdang ka kal ah nuam te ka va um la, rian ka va ṭuan la ti zong khi a kan ruah ding si lo. I cun a mino tampi van cah phunphai i ka duhmi cu van cah phun zong si ko si law. I ramca rianṭuan timi hi a fawi te lo. Nunnak pek bak i rianṭuanmi si, chungkhar chuahtak a hau, kan nuamhnak kan duhmi vialte chuahtak hau i rianṭuanmi si tikah a ol te lo ti si ruah hau. I nunnak pek tiang i rianṭuanmi rian hi a ol temi pakhat um lo. Curuang cun ram miphun ca rian kan ṭuan cang la kan ti cun a ol te lo mi rian hi a har la, harnak ka ton ding si. Zeizong vialte hi ka chuahtak hau i keimah nuamhnak vialte ka chuahtak hau. I ram nih, ramca nih rian a ka pekmi zeitluk hmanh har hmanh si law, ka thih tiang, a dongh tiang ka ṭuan la ti ruahnak nei te i kan luh lawngah hin hika khuapau i atu dothlennak rian kan ṭuannak hi kan ṭuan kho la ti kha van chim ka duh. Siseh, a ṭha tuk, hi kan i lawm tuk fawn. Le hika mai kha atunai kong he khan pehtlai in nangmah nih na luk chungah a ummi maw kan mino hawi hna tampi, mi cheukhat nih ram le miphun ca nunnak pekin rian an ṭuan cuahmah lio ah mi cheukhat nih ramleng a rak chuakmi hna sinah biacah na duhmi le nangmah nih na lungsiherh kha rak kan chimpiak ve law. Keimah lei cun kan i ruahnak kan i khat lo i maw? Kan ral do duh nih kan do lai, kaltu nih an kal lai. Sihmanhsehlaw fimthiamnak cawngtu mino pawl zong nih an fimthiamnak he an ram le kan ram le kan miphun caah an ṭuan thotho lai. Ramdang a kalmi mino zong nih an ṭuan khawhmi chawva suingun lamkip in kan i bawmh thotho te lai tin zumhnak ka ngei. Cucaah kan ruahnak kan i khat lo i ral dohnak ah kan pumpek lo hmanhseh kan ṭuan khawhnak hmun in kan ram le miphun caah peknak, bawmhnak, thlacamnak in an i tel ve lai tiin zumhnak ka ngei ko. Ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Le Saya Bik kha van hal chap ka duhmi cu nang cu Laitlang Chinram khua tampi ah na kal cang lai ti zong kha ka zumh. Cun a kal zong na kal cang i hi chungah mi tampi nan timi cu kannih a bikin Thantlang in van ti ko u si law, Thantlang cu ahohmanh an um ngam ti lo. Khuate le Mizoram deuh ah zaam dih cio a si. Le hi tikah hin mi cheukhat kan nu le kan pa le kan chungkhar cu khuate kan um tikah khin khuapi sining he khin a rak i khah ve lonak kha tampi um i an har taktak ti khi tampi nih chim ciomi si. Cun Thantlang ah an neihchiah zeihmanh zaampi man loin inn lo vialte a kang dih, an neihchiah vialte a kang dih i khuate a harsa ngai khin an nung i mi cheukhat nih cun atu dothlennak ah hin kan tei bal lai lo tiah khin a ruatmi nu le pa tampi an um. Le hi tikah nangmah nih hi bantukin kan nu le kan pa lung a dongmi hna sinah mu biacah na duhmi te kha rak kan chimpiak law. A si. I an chim pengmi cu kan tei kho te hnga maw? Kum 70 chung ṭha te ser cangmi ralkap simi hi tlangcung hriamnam tlaimi hin kan tei kho te hnga maw ti kha atu hi an chim pengmi si. Hi sihmanhsehlaw atu khuapau dothlennak hi zoh u si law kum khat fai lawng si rih. Kum khat fai lawng simi chung rih hmanh ah hin kan ral hna hi kan zoh tik hin an lungdong ngai cang ti kan hmuh. Hi mi tampi nih media chung an ṭialmi zong nan hmuh la, cun TV chung zong a dangdang ca zong nan relmi um la. Hi cu ruang cun i kan zoh tikah a hlan ah van chim dolh ko sawh, CNA kan rak dir ka kha mipi nih thazaang na rak kan pek tuk nain mah bantuk i Chin miphun vialte kan lung ai rual hi tu bantuk um bal lo voikhat hmanh. Cun tlangcung ummi vialte, tlangcung hriamtlaimi vialte le an mipi vialte atu bantuk an lungrual hi um bal lo. I cu ruang cun atu caan te hi uknak a lak, uknak chia lak kan ti ko nain atu caan te hi kannih caan ah caan ṭha, Pathian nih teinak dingah caan ṭha a kan pek caan si ko lo maw ti khi van ruah ngai haumi si. I kannih Khrihfa chinchin cu Pathian biami Khrihfa mi Chinram cu za ah 95, 7 cu Khrihfa miphun kan si. I a herh ngaimi pakhat cu nihin caan ah hi bantuk kan lung ei rual, hi bantuk i thla kan cam kum hi van tuak u selaw, ngaingai ti cun a um bal theng lo. Nihin caan ah tlangcung hriamtlai vialte zong kan lung ei rual lio caan cem si. I cun Chin miphun vialte zong ram phun caah tiah biatak tein kan lung ei rual lio caan cem si. I khatte le cun kan inn kan lo an khangh ruangah kan lungfah zong hi si kho men. I sihmanhsehlaw ralram si caah ramdang vialte zong kan zoh tikah i atu ah ei do pengmi kan theihmi cu Ukraine le Russia an do i an khuapi vialte a khangh dih ko, an inn lo vialte khangh viar ko. A khangh ruangah khin an thathawh zong khi kan thathawh zong si kho men. I sihmanhsehlaw ruah ngai haumi cu hi bantuk hin kan lung ei rual caan hi um bal lo. Hi bantuk in Kawl ralkap, Kawl ralhrang kan do khawh caan zong khi um bal lo. I cu ruang cun mipi zong hi taktak cun kan thachiat ding si lo. I a caan belte hi cu zeitik a rauh lai le a tawi lai cu ahohmanh nih chim khawh si lo, Pathian kut chung ummi si i kannih cu Pathian biami miphun kan si. I thlacam ko hna usih. I Pathian nih a caan tling ti ahcun mi ral hi cu kan tei hrimhrim la. Mah belte cu kan tei hlan tu ah hin hohmanh kan lung aw dongh lo tu cu biapi ngaingai ti kha ka hin van chim ka duhmi si, kan tei hrim ko la. I ni caan ah hi tluk i Chin miphun hna kan lung ei rual thazaang kan chuah ci ṭan hi um bal lo. Hi hnu zong khin atu kan tei lo ahcun hinak cun kan lung zong hi a rual kho hlei ti la lo. Cun atu zong hi kan tei hrimhrim la, cu ruang cun kan si khawh tawk, kan sinak cio in kan tuah khawh tawk, kan chuahmi kan thazaang, kan thlacamnak vialte kha ngol lo te tu hin Chin miphun lungrual tein um ko hna usih ti kha kan van chim ka duhmi si. Si, ṭha tuk kan i lawm. Le kan biaruahnak zong a caan sau thluahmah i a donghnak lei deuh ah khan van kal ko usih law. Hika ah Sia Bik kha van hal ṭhan ka duhmi cu atu Chin miphun nih dothlennak kan tuahnak hi kum 34 cu CNF nih an tuahnak cun a si cang. Khuapau dothlennak kan zoh si cun kum khat le ti kan kal cang i hi chungah nang cu ralbawi pakhat na si bantukin raltuknak ah atu nai kan chim bantuk khan voi tampi na i tel i ral zong voi tampi hmun tampi ah a tumi na si. Le raltuknak lei zongah experience nei ngaimi na si. Le hi khuapau dothlennak, a bikin khuapau dothlennak kum khat chungah hin raltuknak ah voi tampi cu na vei tel cang va si kaw. Chin miphun kan ralkap hna nih hin maw hi SAC ralkap dohnak dingah hin zeilei ah khin dah kan chambau cem ko tiah nangmah nih na hmuh? Cucun hmailei ah hihi cu kan i siamremh, kan i siaksiam hrimhrim a hau tiah nangmah nih na hmuhmi kha chim awk ṭhami um si ahcun rak kan chim law. A si, atu hi khuapau dothlennak cu kum khat a kal cang i a herh ngaingaimi cu minung hi Baibal ca zong nih ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah ti kha kan cawnpiakmi si. Chin miphun hi a hlan lio ah atu kan chim bantuk khan mi ralṭha, Chin miphun paralṭha, mi ralṭha rak timi miphun kan si. Hi ruah ngaimi pakhat keimah ka lungchung ummi cu midang nih cun zeitin thla kan mipi zong nan ruah la ti cu ka ruah khi ka theithiam lo nain, i minung hi tahchunhnak ah nihin ah ral kan do i kan hriamnam ai lo lo, a dik, kan thazaang ai tluk lo, a dik ko. Mah belte cu kan hriamnam te hna i kan thazaang te hna khi kan hman ngam hau i a herhnak caan ah kan hman khawh hau ngaingaimi khi a biapi ngaingai ruah dah ka ruah. I ral tampi hi ral kan donak ah ka zoh tawnmi cu ziah Chin miphun hi kan pi le kan pu chan ah paralṭha kan si a kan ti ṭung. Kan pi le kan pu chan ah hi bantuk in meithal, auto te hna chuakmi meithal, hi bantuk meithal kan rak tlai bal lo. I fei le nam he ral rak domi miphun kan si. I Japan ral lio chan in hi bochanmi miphun, a ralṭha miphun kan rak si kan ti ṭung. I zeiruangah thla tutan ah hin teh i ka tuak tawnmi cu nai zongah i ah khin interview pakhat rak ka tuah lio ah ka chimmi cu Chin miphun nih Vakok nun kan neihnak le miralṭha kan sinak hi atu caan ah pei chuah caan si cang hi, zeiruang thla kan tuah lo tu hin. Khoika thla Chin miphun miralṭha kan sinak khoika thla kan chiah ti khi ka van tuak ngaingai ka cu. I hriamnam cu kan nei lo, bawmh cu kan herh rih. Tampi cawk rih kan hau. Sihmanhsehlaw hriamnam hi zeitluk ṭha hmanh nei u si law, i kan thazaang zeitluk hmanh nei u si law, a hmangtu khi kan biapi ngaingai ti ka ruah. A hmangtu nih a sinak zawn te ah ṭha te kan hman ngam taktak hau i kan kalnak ding zawn te ah kan kal ngam taktak khi a hau ngai ti ka ruah. I atu ah a tam deuh kan cu a kan hriamnam ai lo lo cu te. I kan domi kan ral khi kan ral hrat cun kan nak ral chia mi an si. I ral kan do chungah ka zoh i a mi ral chia tak hin san mah khi. I zelo ah ka van chim cang bang khan zelo ah varung kan kah lio ah kan kah hnu kan rak tlun ka chimmi cu i hma ka put hnu ka van tlun kha si. Khi tluk ral chia mi khi maw a hlan ka rak do vialte khan ka rak ṭih hna ti hmanh khi keimah hin ka tuak. Khi tluk mi ral chia ralkap khi zeiruang thla kan rak ṭih hna ti khi ka tuak. I ka tuak le ral ka rak do, kan domi vialte ka tuak le caan caan cun khi keimah le keimah zong khi ral chia kai ti. I hi tluk a ral chia ko mi ral kan do i kanmah tu i kan ral chia ti kan ti ngam hna lo mi khi ti bak hi ka tuak. I a chim duhmi cu hriamnam ṭha cu kan herh, kan herh taktak, thazaang tampi kan herh. Chinram miphun kilvennak dingah thazaang le hriamnam ṭha kan neih lawngah atu kan ral nih hin a kan ṭih ding si. A si ko nain mi khi hriamnam tu khi kanmah nih a sinak zawn te ah kan hmang kho, kan hmang ngam taktak la maw ti khi minung khi ṭha tein kan tuak ta ngai hau. I cu ruang cun kan van chim ka duhmi cu dothlennak kan si i cozah ser, Chin cozah, Chinram cozah ser duhmi kan si i hriamnam kan bawmh ko hna hi te ti khan a dih lo. Atu kan dothlennak a dih hlan lo hi cu hriamnam cu mah nak ṭha ṭha a herh peng ding kan si. Mi zong hi zia kan fale tampi na tel ṭung kan ti khawh men. Hi nak hin minung zong tampi kan herh chin lengmang. Kan dothlennak a dih hlan cu hriamnam cu herh chin lengmang ding kan si. Cun thazaang zong khi herh chin lengmang ding kan si. Hi cu sung mah belte cu a biapi ngaingai ti ka ruahmi cu atu Chin miphun hna nih miral ṭha an rak kan timi Vakok nun kan ngaihnak hi atu caan te hi kan chuah caan a si ko lo maw ti kha ka han van chim ka duh mi si. Kan lawm tuk hringhran, a kan chimmi ṭha kho taktak, rak ngaitu mipi zong nih nan lunghmuih tuk lai ti kha ka ruah. Hika ah ka lei a ṭhumi mai hi van hal chap ka duhmi cu atu CNA nan um chungah hin mu, nu nan sinak kan tuan deuh ah tampi na chim cang bantuk khan, CNA nan ṭhut dirnak ah hin nu ralkap zong tampi nan um i, nu le pa thleidannak hei ti bantuk mu, rengh kong ah siseh, cucun thil dangdang zeimaw ah khin thleidannak hna a um maw timi kha nangmah nih rak kan chimpiak law. Nu le pa thleidannak cu hman tein ka chim ahcun um ko. Rengh ngah siseh, hi rianṭuannak ah siseh, kan thleidannak cu um ko. Nan tu hnu ahcun hlan nakin cu a um ti lo. A ṭha pah ko cang. Gender equality zong a ngei pah ko. Cucaah khi CNA kan Chin National Army zong nih hmailei zongah nu le pa thleidan loin tu bantukin kan gender equality he kan kalnak dingah chim ka duh. Atu ahcun thleidannak cu tampi a um ti lo. Si, kan i lawm tuk. Ka sia bik kha van hal chap ka duhmi cu a donghnak lei bik ah Thantlang pi kan zoh si ahcun, Kawlram chungah hin khuapi dihlak khangh tiang a tongmi hi cu kanmah Chinram Thantlang lawng hi a si rua tiah keimah ka va theih lo a si hna maw, ka ruah. Le Thantlang ah hin mi tampi nai kan kal zongah CDF cheukhat nih an timi cu Thantlang hi a va kang dih ko cang i, ralkap hi 70 hrawng an um i, Thantlang pi lak hi a fawi lai lo timi khi hruaitu tampi nih an hmurka chuakmi a si. Le nangmah pumpak pakhat in ralbawi na si, nang cu raltuknak zong hmun tampi a kal i, ralbawi, raltuk lei ah a huai tuk tiah kan in theih lengmangmi na si bantukin hi Thantlang pi hi kan lak khawhnak dingah hin zei khi dah kan chambau bik ko rua tiah nangmah nih na hmuhmi a si timi te kha rak kan chimpiak law. A si, Thantlang, atu kan Thantlangpi, a hlan le bang Sui Thantlang kan rak timi si. Atu hi a van ciam cuahmah tikah paoh kan lungrawk cio, hi kan ngaihchia cio. Cun Thantlang khuachung rak ummi mipi kan tampi ralzam in hmunkip kakip ah harsa ngai in um cio i, anmah zong nih khin a kan bochannak zong hi Thantlang kongah khin tampi zong khi a zor i, cun khi a kan zumh ding i, kanmah kan cawlcangh khawh ve lo tik zongah khin an ruahnak zong khi kan si lo, tampi khi kan um. I a herh ngaimi pakhat cu atu nai ka chim bantuk a si. Thantlangpi khi kan lak khawhnak zeithil a herh ti cun a pakhatnak cun hriamnam cu a herh. A pahnihnak ah minung thazaang cu a herhnak in, cunak a biapi ngaingaimi cu kan ngamh kha herhmi si ko. I CDF kanmah sin i kan si zong, CDF kan si zongah i kan lung chungah um ding cu Thantlang hi kan khuapi si. Kan lak la, lak ngamhnak lungthin kha kan neih haumi si. I cu ruang cun he chatiin mipi nih thla kan campiak kan ti, kan ralṭha, ralram ah kan um, mipi nih thla kan campiak kan ti ko nak hin a herh ngaimi cu Thantlang kan lak khawhnak dingah cun atu ah kan hriamnam pah ei lo lo tuk cu kan ti, kan thazaang pah ei lo lo tuk cu kan ti i, ka chim bantuk khan thazaang hriamnam a herh bantuk khan a herh ngaimi cu Thantlang hi kan Thantlang si. I Chinmi, Chin khualipi ah a pahnihnak Thantlang khua a simi hi vialte an duah cangmi hi, mi khi a duahtu sakhan khi kan lak ngam hrimhrim la ti kha lak ngamnak lungthin kha kan neih hau, va kah ngamnak lungthin kha kan neih hau. I cu ruang cun tunai ka chim bantuk a si. A thong zong va fuh hna u sulaw kha bantuk lak ngamnak lungthin kan neih lo cun khi 70, 80, 90, 100 leng an um kan timi khi a thong zong fuh hna u sulaw kha bantuk lungthin kan neih lo cun kan ti kho hlei la lo. I cu ruang cun kan mipi hna an harnak cun hi bantuk ralzam an umnak zei ruang, zeitikah thla Thantlang khuapi chung hi nan lak ṭhan te la le kan um khawh te la, CNA CDF nih khin a kan ti piakmi kan mipi cun makha an ruah piakmi khi si ko. I an dum hau, an inn lo, an zuat saṭil vialte an kaltak i an zam tikah mi khi an ruah piakmi si. Le a biapi ngaimi cu, a biapi taktak ka ruahmi cu kan lungthin kan chiah dingmi cu mi khi Thantlang khuapi khi lak ngamnak lungthin kan neih hau. Ngamhnak lungthin kan neih hau. Cun kan khuapi si kan lak bak la mi cu timi lungthin put he kan do ngam, kan kah ngam lawngah Thantlang hi cu kan lak khawh la ti kha a van chim ka duhmi si. Si, kan i lawm tuk. Si, kan biaruahnak zong a sau cang i, a donghnak lei ah kan van kal pah cang lai i, hika ah kan hruaitu te, kan ralbawi pahnih nih kan Chin mipi hna sinah an biaherh kha an van kan chimpiaknak caan si lai i, hika ah Sia Bik nih a kan chimpiak lai i, cu khawh cun hika lei ah Mai nih khin rak kan pehpiak te ko lai. Si, lawmhnak tampi ka ngei. Tuzan lei caan ah donghnak biacahnak hika The Chin Post he kan tonnak ah caan kan hmuh ca zong lawmhnak tampi ka ngei i, zeiti zong atu hi dothlennak, zalennak ca mi vialte nupa thlu lo, tar thlu lo, ngakchia thlu lo in ralram ah kan um cio hna. Kan chim bantuk cang khan kan tuah khomi cio cu ei dang. Tar hna nih kan nu le kan pa, upat lei cang hna nih thla hna kan campiak, mino hna nih hriamnam tlaih i ralram ah kan um lio si. Kan ti khawh tawk cio hi rian kan ṭuan cuahmah lio hna si. Zei can a sau lai cu hmanh kan thei lo. Sihmanhsehlaw hi chungah lungdong lo tein cun ramleng ummi kan unau, kan nu le kan pa tampi zong nih hehchet in chawva in kan ṭan cuahmah lio si. Hi vialte zong hi kan lungdongh rih ding si lo. I thlacamtu nih kan cam rih, chawva thawhtu nih kan thawh rih i, thazaang ṭhawngmi ralram um khomi zong nih lungdong lo tein kan um lio caan te hi si ko. Kan um lio caan te ding hi si tu hi. Hi cu ruang cun atu kan ralpa kan domi hi atu tiang ah cun kan tei ngaingai cang ti khin kan ruah i, hi pin le zong kan tei chin lengmang la i, kan sining cio, ram phun ca rian kan ṭuan khawhnak cio in Chin mi vialte hriamtlai usih ti zong kha a si kho theng lo. I kan dihlak hriamtlai usih law, rawl a kan petu an um lo ahcun pawṭam bu cun ral zo kha do khawh hlei khi si lo. Hi sihmanhsehlaw kan thazaang, kanmah nih kan ti khawh cionak khan biatak tein thazaang la ko rih hna usih law, ṭang ko rih hna usih, kan lung hi dongh ding si lo. I ni caan ah kan ral domi hi kanmah Chinram lawng nih kan theihmi si lo, vawleicung vialte theih in ral domi Chin miphun kan si. Tlangcung hriamtlai vialte lak zongah atu khapa dothlennak hnu le bang ah cun a do bik miphun kan si. I atu ah hriamtlai Chinram vialte lakah tlangcung mino tampi zong he chatin nunnak pe cangmi zong um, a thisen he kut ke tlamtling lo tampi um cangmi zong tampi an um, kan fale hna an si hna, nan fale hna kan si hna. Khi cung zong khin lungrawknak caan tampi um la cun kanmah kan dothlennak kan tuahnak zongah mipi nan duh ning tluk in kan cawlcangh khawh lo caan zong khi um la, khi cung zong khin nunnak pek dothlennak pei si cu kan lungdongh ding si lo titu kha kan mipi vialte nih khan na kan ruahpiak i kan mino hna zong nih atu khuapau dothlennak ah hin keimah pumpak hrim kai tel ve hau i ramchung ramleng i a van bawmh i phaisa van kuat, chawva van cawlcangh khi cu a ṭha tuk nain mah nak khin kanmah pumpak hrimhrim hika hin kan i tel ve hau hi teh ti kha kan ruah ngaingai hau i kan um sawsawh hna ding si lo. Tu lio ah hin um sawh kho ding hohmanh kan um lo. Pastor tiangin, Khrihfa upa tiangin ram ca kan i pek lio caan si. I cu chungah cun kei hi ka ṭhut sawsawh hi ngah lo hi teh. Atu caan hi pei Chin ram zalonnak ca, zalennak ca kan ṭuan caan si ti kha nu le pa, mino kan dihlak vialte theih dingah ka hin biacah bantuk van chim ka duh mi si, tampi lawmnak ngei. Donghnak ah biacah ka duhmi cu kan Chin miphun mino pawl kan ram le miphun caah CNA ah rak lut in kan pumpek nak ngei khawhnak dingah sawm, pakhatnak ah sawm ka duh ve. Pahnihnak ah tuhlan in tuni tiang a kan bawmhmi ramchung ramleng kan nu pa u le nau hna a hlan in a kan bawm bangin hmailei zongah kan bawm lengmang ko tiin sawm kan duh ve. Pathumnak a donghnak ah kan ram le miphun caah rian ṭuanmi CNF, CNA siseh, CDF, CNDF, PDF caah siseh, thlacamnak in kan bawm lengmang ko tiah chimnak ngei ka duh ko. Tampi ka lawm. Si, kan lawm tuk. Le atu bantukin hika ah Sia Bik le hika ah kan farnu nih an caan tampi lakah The Chin Post TV he biaruahnak caan saupi an va kan pek i an cung zongah kan lawm tuk ti kha van nolh lengmang ka duh. I hipi hmailei zongah Pathian nih lamhruai hna seh law, kan mipi hna zong nih thlacampiak philh hna hlah u sih. Kan thlacamnak ah hika kan ralkap le kan ralbawi hna caah thlacampiak peng ko hna u sih. Dothlennak cu zeitik tiang a rauh lai i zeitik tiang a sau lai ti kan thei na lo tein Pathian kut ah a ummi si caah thlacamnak tu in kan ralkap hna hi bawm peng ko hna u sih ti kha vun chim ka duh. The Chin Post TV cu atu bantukin kan dothlennak ah media hmangin ram le miphun caah rianṭuan vemi kan si bantukin kan ralbawi hna nih an lung biaherh, cucun an biasiaherh kan mipi hna sinah chimnak ah atu bantukin program tete kha kan rak ngeih peng lai caah hi bantuk program tete rak ngeih i rak zoh na duh peng a si ahcun The Chin Post Facebook page kha like le share le kan video kha comment zong rak kan tuahpiak cio dingin kan in sawm hna. A rak kan zohtu kan mipi nan dihlak cungah kan i lawm.